Piha menjerit adalah spesies burung pengicau. Ia dijumpai di hutan lembab di Amazon di bagian tropika hutan Atlantik di Amerika Selatan. Mempunyai panjang sekitar 25 cm dan memiliki bulu abu-abu kusam. Burung ini terkenal karena suaranya yang nyaring dan keras dengan tingkat desibel mencapai 116 desibel. Berikut penampakan suara burung piha. You ready?